Karbi Anglong atok ano along tame lo kecharli atomon kepajapon long pameji aphan pura kedamtang penang an arni pen tame Karbi lo charli asong atum pen dode sangse lo charli ahin aputhak cheroktok amei dengponbomlo. Lasonsi patumi Phaikuni niphai 6 arni lethot tame Karbi lo charli asong Kirilangso aro atum pen lo charli ahin cheroktok amei mesen pen pechunponlo. Bangso amei along Jensing Tisso pen mei chariponsi mesen pen mei padoponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Budho Terang VP KSA CEC pen chetongdun lapen Barnabas Killing KSA CEC, Rososing Bey CEC, Diphu Regional Committee pen Sar Liton Sing Timung, President DRC, Sanjeev Phangcho, Krishna Rongpi, Jirsong Timung, Rohon Rongpi lapen Mongal Sing Terang, Secretary BHB Dilip Kramsa, Langkai Langso Branch Dorsing Bey, Arjun Rongpi, Raju Teron, Ronjon Rongpi, rong asar SGB lo thanbang mate teachers pen danglok osomar api apo atum pen Mijung, Langkaijan, Tariadong, Kramsa arong ahavar kecharli ahin paprangdun thekji aphan penang an mei along chethanpon. Training teaching hai, sabta sab jai nahi. First of all, kopi apotlo pulo tangte, just itum, just patumi, dik, itum meeting kedo tangte neli laso alam ningje. Di sigun, ekta sigun gos thake, sigun gos tu kiba tu kati diye, হয় নে নহয়? Branch tu kati diye. কিয় কাৰণে কাটে? এই চিগুনটো ডাঙৰ আৰু চিধা কৰিবৰ কাৰণে কাটে ন? হয় নে নহয়? বিষাব, এইটো চিগুন গছটো বিষাব কিন্তু। So dak pu laso sigun arong ta. Sitame netum ke laso sigun arong heno dak ning pajoni li netum aro kethum kali mati. Halaso sigun dinglep nangji, kengdong nangji. Kali mati? Lasi isi lalo. Bihek angko ilitum ador keso athengpi itum cho-epo. না, এটা সৰুৰ পৰা যদি আমি যদি এটা দাম থকা গছ যদি আমি যদি কিবা কৰোঁ, সেইটো গছ অলপ টেৰা হৈ থাকে, হয় নে নহয়? কিবা লাঠি দিহেতো বান্ধি কিনি ষ্ট্ৰেইট কৰাব বিচাৰে, হয় নাই? Neli pujilam abangke, non la LP school a-level asomar aphansi neli than la api apo dak do. Ako pini angdung de thotang nangtum si than namot. Non ke latum a-oi ke lason lo, konat ma kanghum lapulo ke kekdunpo. News report, Karbi Anglong Live.